Ministru Justisa Tiago Amaral Sarmento enkontru ho Primeiru-Ministru kona-ba delegasaun Autoridade Investigasaun ba kazu Ponte Habibie no LM Loi iha Palásiu Governu Dili. Kinta-feira, loron 26 fulan Janeiru, tinan 2023, Ministru Justisa Tiago Amaral Sarmento hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, hodi ko'alia kona-ba delegasaun Autoridade Investigasaun liuliu ba kazu Ponte Habibie no LM Loi iha prosesu nia laran. Hafoin enkontru ne'e, Ministru Justisa Tiago Amaral Sarmento hateten, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak apresia autoridade sira ne'ebé hala'o knaar ba kazu ne'ebé akontese iha Ponte Habibie no submete iha hela prosesu, no mós ba kazu LM Loi nian. Liuliu ba autoridade sira ne'ebé hetan delegasaun tuir lei, orden investigasaun tribunál, kumpre regras tuir prosesu nian. Exelénsia Señór Primeiru-Ministru apresia ba autoridade sira ne'ebé halo knaar, devidu autoridade sira ne'ebé hetan kompeténsia delegasaun ba investigasaun nian. No mós kazu rua ne'ebé ikus-ikus ne'e, no rezultadu akontese iha Ponte Beliabi, ninia suspeitu sira ne'ebé oras ne'e iha prosesu. No lakleur tan ba kazu LM Loi, suspeitu ne'ebé sei prosesu iha tempu barak, sei kontinua bele prosesu para depois sei hetan verdade kona-ba kazu ne'e. Entaun, Exelénsia Primeiru-Ministru konvida Ministru Justisa, Vise-Ministru Interiór, Komandante Jerál PNTL, SIC, SNI, no mós SIC PNTL nian, ko'alia kona-ba asuntu hirak ne'e. Liuliu autoridade sira ne'ebé hetan delegasaun kompeténsia tuir lei, órgaun investigasaun kriminál, hanesan órgaun hirak ne'ebé ho kompeténsia hodi halo prosedimentu penál nian, investigasaun nian. Ne'e mós husu atu koordenasaun ne'ebé di'ak, kumpre regras prosesuais, hanesan lei hatuur ona, dekretu-lei hatuur ona, ida-idak hodi nia natureza, nia kompeténsia, atu nune'e kontinua bele hakru'uk ba Estadu de Direitu Demokrátiku. Obrigadu. Sorumutu ne'e partisipa mós husi Vise-Ministru Interiór, Komandante Jerál PNTL, PCIC, no seluk-seluk tan. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.